2015-2017 ҫулсенче ял таврашӗсене хӑтлӑрах тумашкӑн бюджетран 2 миллиард та 500 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ӑна пуҫарулӑх укҫи меслечӗпе халӑх сӗнекен проектсене пурнӑҫлама ярӗҫ. Кӑҫал республикӑри 18 муниципалитет пуҫарулӑх укҫипе 84 проект хатӗрленӗ. Ӗҫсене пурнӑҫлама 97 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Хӗрлӗ Чутай, Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗмӗрле районӗсем программӑна хутшӑнман. Ытларах чухне ҫӗр ыйтӑвӗ йывӑрлӑх умне кӑларса тӑратать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев инфратытӑма аталантарма бюджет укҫипе газ, электричество, шыв кӗртетпӗр терӗ. Анчах та ҫав ҫӗр лаптӑкӗсене пачах та урӑх ҫынсем, социаллӑ тытӑмра ӗҫлеменнисем е агропромышленноҫ тытӑмӗнче вӑй хуманнисем тивӗҫеҫҫӗ. Ҫурт-йӗр илме черетре тӑракансем вара ҫӗр лаптӑкне те, хваттер те туянаймаҫҫӗ. Чылай вӑхӑт черетре тӑраҫҫӗ, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. Республикӑн ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов кӑлтӑксене ҫитес вӑхӑтра пӗтерме шантарчӗ. Ларура грипп вирусне хирӗҫ кӗрешесси пирки те калаҫрӗҫ. Чиртен сыхланмалли чи лайӑх меслет вара – вакцинаци туни. Республикӑри сывлӑх сыхлав министрӗ Владимир Викторов кӑҫал регионта пурӑнакансен 43 проценчӗ прививка тума килӗшнӗ терӗ. Авӑн уйӑхӗн 12-мӗшӗ тӗлне халӑхӑн 16 проценчӗ грипп чирӗнчен сыхланас тесе вакцинаци тунӑ.